Ja' historia ini ja' yu'un te alaletike. Pero ja' yu'unik te mach'a ay smuk'ulixe. Jun laj vuelta te carpinteroe yak ta a'tel te carpinteroe. Lawe'an, xchi laj te yiname, ta aw ta cocina. Jichuk, xchi laj te carpinteroe, bajt ta we'el. Ta smesa busul jilel te ya'tejibe. Jajch ta k'op te martilloe. La yalbe te smololabe: Jo'on, xchi te martilloe, bayel jk'oplal te jo'one. Te manchuk li' ayone, bit'il k'an ochuk te clavoe, xchi te martilloe. K'opojik te clavoe, la yal: Ch'aban martillo, te manchuk li' ayone, mach'a ka maj te jichuke, te jo'one jo'on ya kak' te ya sts'aktiklan sba te te'etike, xchi te clavoe. K'opoj te serrucho: Ch'aban achebalik, xchi te serruchoe. Jo'on bayel jk'oplal, te manchuk a jset ja' te ini, jichuke ma xju' te mesae, xchi te serruchoe. Ch'aban ek, xchi te yane, te ja' te metroe. Te manchuk jo'on ya jp'ise, jichuke ja' mesa ini ma ba lek ya xjil, xchi te metroe. Ch'aban ap'isilik, xchi te cepilloe. Te manchuk jo'on ya juxe, ma ba t'ujbil ya xjil, jo'on mero ay jk'oplal, xchi te cepilloe. K'alal tal te maestroe la yil te yak ta k'ope. Ch'aban apisilik. Te manchuk jo'on ya jyuk'exe, mayuk ban ya xtunex te jichuke, xchi te maestroe. Y te maestroe ja' sbiil Jesús de Nazaret. Ya bal xk'ot ta awo'tan? Te manchuk ya syuk'otik te Kajwaltike, te manchuk la yik'otik te Kajwaltike, jichuke k'axel mayuk ban ya xtunotik. Jo'otike instrumentojotik, a'tejebalejotik, pero ma ba jo'otik ya jyuk' jbatik, ja' ya syuk'otik te Kajwaltike. Teme ya xk'ayojinat, teme ka awal sk'op Kajwaltik bin awa'tel, ma yu'unuk atoy aba yu'un, melel ja' la ja' syuk'at, ja' ya ya'bat awip, ja' la yik'at te Kajwaltike, te manchuke mayuk ban ya xtunotik. Salmos 138:6. Manchuk me mero toyol te banti ay te Kajwaltike, pero ya yil te mach'a pek'el yak'oj sba. Sok ya sna'be sba ta k'ubul o ta namal te mach'a jtoy jba o'tane, xchi te sk'op Diose. Ja' abi ta banti tseltal yu'un Bachajón ya yal: Como toyol ay te Jehová, ya yil te mach'a pek'el ay, yan te mach'a stoyoj sba, namal ya yil stukel, xchi te sk'op te Kajwaltike. Teme ka pejk'an abae, ya xnoptsaj tal ta atojol te Kajwaltike. Yan teme mero ka toy aba, ka kuy ta spisil bin ka na', mero ay ap'ijil, mero bayel ak'oplal ka awa'iy aba, namal to ya yilat te Kajwaltike. Ja'at ka na'. Te mach'a spejk'an sba, ya xtal ta koltayel yu'un te Kajwaltike. Yan te mach'a ya stoy sba, namal to ya x-ilot yu'un te Kajwaltike. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.